Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to my fans on TV. It's the Petro Premiership. Golden Arrows 2, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by fan. My brother Kamabanu Pumagu. Ayanda bizarre. Mfowethu i1 nto ngicela kuma supporters. Yini phuthi? Bra. Yabona le season. We are left with only 10 games or 9 games. Yes. Masimiyeke unabi. Yes. Ayigqiba isizini. Yes. So that xa sifika stadium singamakhosi sithi asamdinga unabi. Akekho umuntu ozosiphikisa because simiyekile isizini yaphela. Yes. Ngoku into efunekayo. Go and sign usithole. Yeah. Akadlali pha khona. Yeah. Go and sign number 10 ozoba grand asiphikole emnandi uyeka abakhehla osirini siningi umuntu dinga umuntu omncinci ozokwazi ukusipha ibhola right sidinga ama-winger bra amancinci azokwazi usipha lento siyifunayo ayikho la sidinga istriker ziyi-2 ezingazuba grand uyabona ulo mjidi uDove uyenzile imistake but uDove kudala edlala kakuhle kwezinye matches zifileyo uyabona so masimiyeke unaba ayigqibele isizini maqala isizini ezayo wangema kuphela lesizini then sinesay singamakhosi ukuthi asamdingi wena singamqina singamakhosi kaloku sinamsebenzi nayo thank you coach Man of the match. hey mfowethu yabona ku man of the match asinayo kwicase but ke ngoku napha kwi-Arrows ikhona uyabona hayi bra yabona lo mjida lo dlala eswini ku-Arrows ubanga ucele ngubani ucele lokungena ngosapho waqeda mfethu la mazida ayiplanile igame yawo yabona ayiplanile uyabona ukulimaza ucele pha eswini ayigqibile igame yeCase akekho umuntu ofike wakwazi ukudlala ayikho lento beyipha Unqobo lo Case no number 10 I played great udlale kahle umjida amasub wethu afike akawenza into ayenzayo leyo pha so ayikho into ebesiyisabhela ngalamajida la afike angenzi nix opulemodi hayi mncane hayi man lamajida hayi ayikho lento no mamkhip ngiyeke adlale kusizini ezayo but ucoach kusizini ezayo if angena ku-MTN top 8 siyamqina uyahamba angene ku-top 8 okanye si-Afrika then sizomyeka umfeka ayenzanga zonke izinto angena ku-top 8 akayanga e-Afrika uyahamba unabi thathene nguye